jɛn ɛ kä Gatdiaŋ kua rep kɛ naath jiɛ Uganda kɛnɛ jiɛ Ja̱a̱nä kɛ Agwelɛk nä kiɛn kɛ Bucok nä kiɛn jiɛc kɛ kɛ piny wäkɛ rɛy Lɔkä. A jɛ news ɛ walɛ mɛ. Kɛnɛ jiɛc nä kɛnɛ kä Gatdiaŋ bikɛ jiɛn. Jɛ news ɛ walɛ mɛ mi go̱o̱ri bi ɛ liŋ news mi bi late. News ɛ walɛ mɛ jiɛc jɛn jiɛc nä wɛ rɛy Lɔkä. Thilɛ gua̱a̱k kɛl Lɔkä ba la wɛ nä Köpɛ wɛ rɛy Lɔkä. Köpɛ ya wä ŋa̱c yɛ Lɔk ca bi guic ram kɛl. Wɛ rɛy Lɔkä. Gua̱a̱k bɛ wä yieen thi̱n ɔ banɛ lɛ wä guic. Ɛ kɛl nɔnɔ jɛ ni ben ŋära lakin kua̱ lan ni ɣöö di kua̱ jiön na yɛn na, tɛn ni riaŋ a attack kɛn kä ca cio̱o̱k di ca report kɛn ca cio̱o̱k di ca report kɛn ca ŋu lɛl kɛn ni yɛ tɔ palɛ kɛ. Te na ko̱o̱r cuɔr a gak kɛ kɛ. Cäŋ cia kɛ jiɛ kueth kɛ ŋäk kɛn cuɔr a gak kɛ kɛ. Te na ko̱o̱r. Na mi tia ko̱o̱r cɛ la yath ni cɛ la liŋ ni ca wen kä bia gak kä bia kueth cɛ gɔaa. Yɛn ji̱ cieŋ mi ci ko̱o̱r cɛ ben cäŋ cuɔr a kueth ni yɛn. Ŋän kakɛ kueth ŋän muɔc ni na attack ni kɔn yath kɛ nuɔɔri jɔw ti nak kɛ nuɔɔri kɛn muɔc attack. Thi ram mi ca attack mi muɔc ni ca attack lɔɔrɔ ca wä dhol cieŋ nyɛ ŋu kɛ dhol cieŋ kac ji̱ ji̱ ram mɔ. Mi wiaa wä liŋ cieŋ mi lat jiɛn tuuli ca wä ŋän muɔc ni cieŋ nyɛ ŋu attack cieŋ nyɛ ŋu muɔc ni kɛn attack ni ti kɔn ti nak kɛ nuɔɔri kɛn, that's it. Ni ti kɔn yath kɛ nuɔɔri jɔw ɛ kɛn ni ti muɔc attack. Mi wi̱i̱ ciötdu wä liŋ mi thok information nuɔɔri ci juɔ̱ɔ̱n dhɔr mi ti thirɛ nuɔɔri bi attack. Ciɛ wu pa̱a̱p bi päl ca wen ɛn ɛ ji̱n dhol ciɛ nyɛ ŋu ci bi jɛ. Wa ciötdu wä jɛ, wa ciötdu wä ja̱ dhɔl, wa ciötdu ja̱ naath, ji̱ ram ɛ, ji̱ ram mi di̱i̱t, ti kä Jubɛ kun a attack, bi ciötdu bɛ expose tawali. Bɛ la nuɔrä. Bi ciötdu la nuɔrä tawali. Ɛ ji̱n ɛ ka ɛ ji̱n ɛ thuɔ̱k bidun ku proof ɛ ji̱n. Kä ciɛ go̱r bia proof kä nuɔrä. Cu ben, bi ruac dɛn tɔaŋ bɛ proof, no, thim go̱o̱rä kä ji̱ thi kɔn mushkila kɔn ji̱. Ci ben dɛn tɔaŋ, ba proof kä ciɛ proof kä ŋä. As long ca ciötdu ca nɔk ca lat ci wä kä ta̱a̱ kɛ evidence kä wä ci wä. Ɛn wä ci wä, ci wä. Ci lat ni jɛ kɛ lɛp wä ci wä. Ci lat ni ji̱n ci wä jɛ kɛ na. Ci lat ni ji̱n ci wä wuni. Bi kulɛ gak kä wä kiri ŋɔa naŋ ŋu. Ci ruac ni kɛ video ci lat ci wä. Ci lat ci dee wä ni rɛ cieŋ. Ci lat wi̱i̱ pa̱k däärɔ. That mean ci wä. Ɛn wä ci ŋɔa naŋ mɛ go̱r proof kä ci wä. Cɛ mi go̱r proof kä nuɔrä. Go̱r nuɔrä ti kɔn go̱r biɛ proof kɛ kä ŋä, cɛ proof go̱r ɛ wee ci wä. Cual jɛ, cɛ rɔ gɔr ɛ tuut kuey bɛ go̱r cɛ nɔn, bɛ kuën, bɛ go̱r cɛ ŋä jɛ kä derɛ personal. Cɛ ŋä jɛ kä video mi ruac ɛ thi̱n personal, cɛ jɛ kä ŋä. Cuala pastor Tuut tɛk Australia. Cɛ ŋä jɛ kä video de mi mɔ, video mi mɔ. Jɛ ni ci ben yɛn kä ruaadɛ. Nɛ video na dial kä ben, lakin video de cɛ ben. Jɛ ni kual joni ŋa̱c ram mi ŋa̱c ni group nan ci ŋa, mi ci ŋa ja ŋa̱c jɛ. But cɛn kɛ ni kɔn ba ŋä ja kä wä bä ruac kɛ nuɔrä bɛ pal. Ca du nuɔrä cɛ bi pal. Ɛ kɛ wä ci ŋa jak. Mi wi̱i̱ pey dɛ mi wa jak ɛn pey dɛ mɛ mɛ. Ta̱a̱ kɛ mi nan ca gɔrɔ motivation and awareness yɛn wä dial bia wä thi̱n mi ca gɔrɔ motivation and awareness. Bia jɛ page de kä ruaad page nan ca hack bä. Ca gɔrɔ motivation and awareness. Run bä ruac thi̱n bɛ ɣɔn bɛ guic ko tɛ leb cɛ gul mi nan tɛ leb motivation and awareness. Bia wä thi̱n yɛn wä dial banɛ ruac thi̱n bä. Ŋudɛ ta̱a̱ kɛ page mi ca gɔrɔ motivation and awareness. Bara min page dɛn tɔaŋ mɛ ta̱a̱ kɛ motivation and awareness. Ŋudɛ bä ruac thi̱n ko page nä kä cä kɛ reserve. Ŋa̱c jɛ wä ba ŋa attack. That's why cä tha̱a̱ŋkiɛn cä kɛ reserve ko ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ mi wa ŋa wa attack bä wä kɛ mimi. Ko ɛn social media län ni ji̱n kɛ wä mi wa mɛmɛ wä attack bi wä kɛ mɛmɛ raan ti kɛ plan A ti kɛ plan B. Raan ti ŋäcni wä ŋäni thiɛ plan A thiɛ plan B. Raan ti guic ni wä dɛn tuaŋ mɛ ruacɛ mɛ thilɛ plan A thilɛ plan B mɛ ni rɔɔdu takɛ plan A takɛ plan B takɛ C takɛ D. Whatever you think ɛ ji̱n nɛ nɛ thil jɛ kä ŋä tɛk kɛ ŋä. Ci jɛ kä, ci ŋä jɛ kä friend request ci cɔl ji̱ ram ko page. Ca hack ni jɛ page. Cɛ wo ca gä, ca hack ni jɛ page. Ca hack ram ci hack go. Te ti ŋuan ti yɛ gɛr thin, but bɛ wo share. Malɛ. Mal, mal. Mal ma ti, te di, ci thiaŋ mal. Oh, ca in ci nyɔ gɛ raar. Okay, that's fine. Mä no̱o̱ŋ na kä gɔaa, bä na lɛ no̱o̱ŋ walɛ. Mä no̱o̱ŋ na kä ŋän bi rɔɔdu nyɔ kɛ, bi request nyɔ kɛ jɛ bi no̱o̱ŋ. So, a jɛ ran dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn wä nɛnɛ Köpɛ, a jɛ the next target ɛn tɛt di mɛ. Bi yɛn ji̱ Pangak, El Kubra, kɛ ji̱ Köpɛ, bia tekɛ standby kä wä nɛnɛ cɛ bi la gua̱a̱r ram kɛl. Dɔ̱ŋ derɛ kɔn mɛrɛ wee Köpɛ, derɛ Pangak kuɛ yio̱r ɛmɛ wä mani Jizir derɛ wä mɔ hujum. Kɔn but bänɛ, ɛ bɛ ku wä Köpɛ kärɔa dɔ̱ŋ bɛ däk kärɛw. Dɔ̱ŋ bɛ däk kärɛw wä nɛ dɔ̱ŋ bɛ däk kärɛw. Bi tha̱a̱n ɛ wä Köpɛ, bi tha̱a̱n ɛ wä rɛy lɔk, bi tha̱a̱n ɛ ben Pangak. So kɔn ta̱nɛ kɛ standby. Kɔn ta̱nɛ kɛ standby wä canɛ tekɛ mɛ bäkɛ kɔn. But direction wä kɛ thi̱n mi ta̱a̱ Gadiaŋ, Kɛn dee kɛ wä ko̱o̱p according to information ti jɛ kɛ naath. But ɛn wä nɛnɛ bɛ ben, bɛ wä pee wuni, ɛ jɛ nan i̱ canɛ ŋäc wä an mɔ. So jɛ ran kan ni ŋa̱c. So ti ni kɔn kɛ stand by kɛ ko̱r tɛ thin. So ti kɔn in larkɛ rɔ kui̱ ji̱ käny wunɛ mɛ, yɛn dhɔl kuɛ continue, kuɛ continue kɛ bi lär yɛn ɛ, amäni yɛn ɛ ti kɔn in lua̱ na kuɛ continue kɛ nyin ku lär yɛn kɛ. Ɛ kɛn dee bi lar yɛ wunɛ ni yɛn gar lɔ kä tia jɛn ɛ ci duɔr ca.